Yuŋ zaa hali ka biɛɣu ŋɔ ti neei, n nimbila ŋɔ di bi pɔbi. Din tu ni n lihi luɣ shɛli kam m-bo ti yaŋ maa shee naa n lihiya, m mi nimbila bi pali napala. Nyamma vi dirili. Tai! Yaha sali be ka ti zaŋ ya ŋɔ m-bo a tiŋ ni saa bo n-je. Dabisi yiŋga ka a bi nya ma, ka a nimbila kɔŋ gom. Nyama n gbaagi m be Ilhama n-zaŋ o chaŋ ti kpahi. Wula ka di yɛn be o maŋ o? N zuntali ŋɔ pala binshɛɣu din muɣisiri ma. Dunia nim ni ʒili ma ʒi shɛli ka n kɔŋ li suui ŋɔ. Di kɔŋko n-nyɛ din tɛri ma. Di chɛ nuu ŋmɛbu yim. N Duuma la Naawuni ni o yiko puuni. N Duuma Naawuni ni vi gbini maa, ka sokam baŋ ni ka a tuma n-nyɛ li. Ti wumdi ŋumaŋuma ni sonya ŋɔ maa ni a sɔŋdi ma. Nyam sonya ni booni so sonya. A ti ni tɛha la m-bi mi mi ni a mini o yidaanma maa n-tumd a. Mani zaŋla shɛlikam ti n Duuma, dama o kɔŋko mi din simsi ma. Mani zaŋla shɛlikam ti n Duuma, o kɔŋko mi din ŋmani ma. Buɣulana ka n yiɣisi yi n-ti sua n-ka ti pɔhi a tuma. Buɣulana ka a ti ka a ti zani kpe na yɛli ma ni a bi nya o. Ŋɔ nyɛba niŋ shɛli zaɣ kpiŋ chilinshia ŋun yɛn ʒi man kpɛm. A yi yɛli ni musulimi n-nyɛ a, ka musulinsi maa ka di ʒi a suhu ni, tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa, a naan ku tɛhi lala balinti a ti tum lala tuma. Ninvuɣ biɛ so ŋun tum ma tuuni ŋɔ n Duuma, n suhir a ni a yihi mo zali ka zaaha nya o. O ku tooi saɣisi tooi buyi o saɣisi n yɛm maa. Isimiya! Yɛli ya yi nini ka chɛ n tima, yi wumya boo? Di chɛ ya ka yi min o ka yi ŋmana ka di taɣi liri o ŋmana ni mi ya ni yi zɔrila ni. Yaa bɔri ni n yɛla ni yi ti nya ba samban ni, ni sambani ni suhuyiɣisili ŋɔ m-paai nyɔɣu zuɣu. Man mini a ŋuni ŋmani dali yuli ŋɔ n-nyɛ Golichira ka a zaŋ o pa zuɣusaa ka zaŋ ma niŋ vali ni ka bɔri ni a dundɔŋ maa kaman daliri ka ti ni. Ka lala ŋɔ yaa, ŋuni n-fun beni ka a kana? So doole ŋun fun yɛn mila binshɛɣu din beni pɔi ka nyin ti naan kana. Ka so nyɛla master. To ŋun ka a yɛn doli ka o train a. Ai, chɛlli. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kpam tuma. Shakira! To so n-lee wuhi la a bee? Bɛ o gba zaŋ o nini ku tuɣi yaɣ shɛm maa. Din ŋuna ni shiri doli zaɣim zaɣim shɛli maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Bihi maa ʒiri pala buɣim ni. Nyama! Madam, ngo, ọka. Ibtisam. Ah, ma n kalmi na maa. So n mali shili kan ka ni ku ka ka ni kpi ka ka ti chaŋ. Ah. Nyama ma. Ti ku tu ni a nya mi ku yina shɛm ŋɔ maa ka a baŋ ni n yirim maa. Mali shili ka m mali maa. Ai, m ma man ku tooi a bi nya ni niŋdi n zo ni maa ku kɔɔliri ma maa. Ti malila birthday dance pap. Ai, nyam time ni chaŋ shɛm. Ni n niŋ karakara ma bin ku che ka eh ŋun soli ni a yina ti niŋ time maa ku tooi niŋ. Man yirimi. Zina. Zina. Pɔi ka bindirigu ni yi daa ti zo maa ni o tuma, ka o zaɣisi ka ŋmaligi ya. Zo kum biɛri fitina ka. Aʒia, ka n di chɛ ka ti ti labi ashibiti din so. N suhiri a, ashibiti din yɛn ka doo ŋɔ ni shɛli ku bɔri maa, o pishi ni ayi m-bala maa, ashibiti din ka ti bi chaŋ. N zuɣu a nya ma ni kpala ʒiʒi shɛm maa, Naawuni mi o ni ti ku bɔri li shɛm, tibim vɔri Naawuni zaŋdi vɔri li. Ŋɔ chɛ a kpe nti niŋ karakara. Misali. Misali. Binshɛɣu kam ni Aʒia, binshɛɣu kam ka a yi bɔri ni yɛli ma, ni niŋ ti. Nyɛla ŋun yɛn gbaagi a tuzo maa n-gbubi o viɛnyɛla. Domin a mi ni o be shɛm ŋɔ maa, biɛlim na galisi o pam. N kalinsi nyaaŋa ka pa nyini n-voori o tabili a naba ka o lee yɛn gbubi o. M bi bɔri ni n kalinsi nyaaŋa o ʒiya nti bɔri binshɛɣu ka a mali di yiko ka bi tooi niŋ li ti o. Bɔri ni a gbubi o la Naawuni zuɣu di chɛ a mini o zabira bimbilifu kam ka o yi bɔri ka a mali di yiko n sɔhila a nini niŋ li ti o. A ka so shɛli polo paai la lala bia maa. Di zuɣu kpaŋ ŋmahi ma vuui viɛnyɛla kalinsi nyaaŋa. A wumya? N paɣiya pam. N paɣiya. Sorry. A mi a nyɛ ninvuɣ so. Hmm? Yɛm a mi a nyɛ ninvuɣ so. A wumya? Di zuɣu gbaai maa maŋa. Ŋun kalinsi nyaaŋa, di chɛ ka so baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. A wumya? Achiya, zuŋɔ dama yaa kpɛhiri ma dabiɛm pam. A yi ko n-yɛli yɛtɔɣa ka zaŋ kpiri kpiri ma, bɔ ka ŋun beni kpira? Ka nyɛla a ni yɛn kpimi. Achiya, a ku kpimi a na yuui pam. N ku saɣi. Amaa n yɛri ni biɛɣu shɛli dabiɛm gbaari ma pam achiya. Dinzuɣu karakara maa nyɛla ka a zaŋ niŋ tooi kom puuni n nyu n wum. Lacha a na tooi kom maa ni ka na nyu. Aja. Aja, isi kom. Aja. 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 Zina! Aja! Aja! Zina! Aja! Aja! Zina! Aja! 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 Zina! Zina! Aja! Zina! Aja! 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 Akuomi! Akuomi o! Yiko. Hajiya! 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 Hai! Hajiya! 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 Abdul, mama, mama, Abdul. Hajiya! Haji kuma! Hajiya! Haji mama wakata! Muna abinci ka ci, Hajiya. Hajiya yi yadda ga amshe mace ka cira. Hajiya! Wai! Jiya! Jiya! Mai jiya fena! Hajiya! Amma ti shawo ya kai. Hajiya! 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 Hajiya ya mai Hajiya! Hajiya Badira! Hajiya! Hajiya kada ba! Wai! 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 Hajiya! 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 Hannun matan mu! Hajiya! Dazagaci Hajiya! Nini! Ni Hajiya nini! Amma ni dama! Wuya Farida. Farida. Ola. Mami n chɛ binshɛɣu din muɣisira. To dama a suhupiɛlli yɛlimi ka wula n lee muɣisira. Nzee, a yɛla muɣisi ma. Di yɛli ni a yɛla muɣisi ma maa, man na ʒi n-ku nya a mini doo. A mi dabba n-lee bi laɣira bee nyini n-je dabba? Dini m-muɣisi ma n niŋ ka a dɔɣi kpɛm ŋɔ maa, n ku tooi di yɛli ni ka chɛ nɛma a ʒiri shɛm paɣaba puuni, paɣa binshɛɣu kam zaa bɛ ni bɔri paɣa ni di bela a ni. Kamani na ʒini kum nyaanga. A ni bo galigiri yɛn nyɛli zaŋ ti ma. A mi nyɛ ni lee jɛba bee wula? Farida, ka ŋɔ nyɛ dini ka a ni yɛli ma ni ka di niŋ suhuzani? Ma ka taali n-nyɛ li. M pa, n din viɛli nyɛla din viɛli. N zaa beni kam ka taali n-nyɛ li. Amaa mi, di pala m bi bɔri a doo yɛli. Daliri maa n-nyɛla silimiinsi n-nyɛ ni God's time is the best. Di ku suhi very soon they will go. Ka lee n ta chɛ niriba Fansi gadam ŋɔ beni nya, beni nya, yila ŋɔ maa wumli nya. Yaman Jintan boy sub zero maniga zuba geleze zuba geleze. Ah, amina zom yen ko te gbagi. Alan kolo wo bien pike. Pompongo panyelo change. O pa gba ma ko ma change. Mo yi lo nini. Agbasa yi ma nini. Kamo ga nini. Ndile gba ga dini. Onda no shamla ka no dunno. Dunno. Ka no dunno. Dunno. Afa yi ma nini. Yi ma nini. Aba yi ra nini. Aba yi ra nini. Olusa yi ma nini. Yi ma nini. Yi ma nini. Yi ma nini. Afa yi ma nini. Afa yi ma nini. Mo yi lo nini. Mo yi lo nini. Agbasa yi ma nini. Agbasa yi ma nini. Yi ma nini. Na rokan ki don Allah. Na kira ki dauka. Na kira ba yauba. Ki don Allah ki dauka. Bombala bombala la. Kara ngeli ka so kana fa. Bosuma no bosumsuma. Ka zanga lagra na no tifa. Maria di yira nini. Di yira nini. Di yira nini. Di yira nini. Ay yira nini mbisha kamande yendi lambani. Yendi lambani. Aka lagra nyum pala so. So. Ba ma lagra jir labako. Ko. Yayi nega an boba je. Je. An kolo kolo ba je. Je. Maba yi laba nini. Maba yi laba nini. Agbasa yi ma nini. Agbasa yi ma nini. Kamo ga nini. Kamo ga nini. Njele gba ga dini. Gba ga dini. Afa yi ma nini. Yi ma nini. Aba yi ra nini. Aba yi ra nini. Olusa yi ma nini. Yi ma nini. Yi ma nini. Yi ma nini. Afa yi ma nini. Afa yi ma nini. Mo yi lo nini. Mo yi lo nini. Agbasa yi ma nini. Agbasa yi ma nini. Yi ma nini. Raka tokunare tukunare gina ziginare. Ruka dugunare tukunare gina ziginare. Kaka tukola bimbe zaga zaga kota lullu duga duga matar. Nyini Zina m pɔhila paɣaba m pɔhi paɣaba ka a zaŋ zali a ka tuma a mi gba ni shito zaŋ zali zaŋ zali. So a mi bo sa n baŋ an kana ti taasi an baŋ yaa n ʒi an baŋ nyaŋa gbana gbana labili ta paasi. Madam ʒi tapaɣasi. Sawa. Madam din ka bɔhi shikuru. Din ka bɔhi ka labili ta paasi. Nya nya labili ta paasi. Ne labili labili. Na yɛrɛ na ne tiri yan saha labili ta. Ye labili nyɛ mi za nyɛ mi ta paasi ni tiɛ ni chɛ di naan chɛ ta pala ma ma yɛn zaŋ zaɣ Agba zaŋ to zaŋ to. Nyaŋa! Nyaŋa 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 chɛ nyaŋa. Madam, gol lɔri ka zaa zaŋ dali. Valentin, Valentin. Hey, welcome. Farida. We enjoy it. Zina! Zina! Lama, lati sa akaka. Zina! Ya gbagali na gonan kafin. Ka ci Okay. Ba a zaŋ ti zaŋ na a bɛn gbubi binshɛɣu ŋɔ bɛ yɛn a zaŋ glass na. Glass n bala. A zaŋ glass na a tooi diri ka a chaŋ ti kpali. Kai, ŋmana nana ni so. Farida, can you be in house girl? Ai mamma. Ai kom. Na zaŋ bi ni chaŋ ti kpahi binshɛɣu. O zaŋla la kama di ko na tin tin ma zo na la ka ka tin ko. O ko ne zaŋ ma ka ba. Zaɣ muni. Har pun ʒila lala. Ni nga shɛ shɛli ni chaŋ ti kpahi binshɛɣu na. Di maa yaa ni. Farida, ni yara su yara ma. Un akra. Ai da ma. Jela. Oh. Akra. Ntuzo ma bara. Farida. Ozo me. Nice to meet you. Oh. Sweetie, I am sister ma. Mudamdi. Wani nyama. Man baza ni. Dizo. Njira sha'an da mu. Njira ta da mu su kace. Izo wannan Star boys. Idan ta fi so ta an zira ta zo. Wazo an zai tsara na gobe ya. Sweetie, dai na titi sister maa o. Farida, a sister maa, n yi o ba. N ku saɣi ni di suhu. Sister, ti be sambani. Okay. Sisi. A ti zo a ti zo ma ma kuya. Farida. Ntuzo mbala we. Muna kufanzo. Na? Bayi. Mai. Na mene le rona on on na hayo. La. Omi o ka salu. Na kace o na kira ti me ya. Ni o ne sha o ne sa aya. Oh, o ka tare, ka shari. Anya zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣuni n bɔri ni a tima 20,000 Ghana cedis laɣakura maa 200 million naira. Ka pa lala n biɛli n wumli o mi ni kara n yihi yili maa ni ninvuɣu pisi n nyɛ. Ma dai ma yɛn ku lahi paagi. Thank you. Bye bye. Mzee. Nyira mma. Nyira. Wow. Paɣa bini paɣa. Viɛlim nyɛla yoli. Bee bɔŋ. Viɛlim. Beauty be what? Tiwa yuli m-booni beauty. La. Shɛli viɛli shɛm. La. Mzee. N fara laɣiri loori maa n gala pam. Maa mi zuŋɔ m mali chandi pam. Di tu ni fiili li ka di ku pali. La. Kpaŋ baaji maa na ka di nya min daa viɛli. Sister. Bằng trai à? Tính để xe à? Okay. Bye. Bye. Auntie Musore. Na? Tumbo tumbo life. Life. Ah. Auntie Zol ma tu na wo biɛhigu. Kaman Mo kaman di biɛhigu. Daa shɛli zuɣu kaman yɛra. Ah, o o tom tiri ma mo yira ka n ʒiya maa. Biɛhigu ni bɛ shɛli ti yi tu. Di bi tu ni a mali laɣa kara tibu mali n-nuɣusu di bi niŋ. Ah. A ni ku tooi shɛli maa a di chɛri o nya ka o yɛli ni di bi saɣi ka a lan bɔŋ mara bi. Rashida. Ani Farida. Mulo ko kam mutu. Ami understand. Dima daa nyɛla alikauli mini ma sunsuuni ka ma zaŋ chɛ ka m pili alikauli. Nindi ti chɛ ka Farida ka o ʒini Farida bee ka o niŋ saaka. Di zuɣu Farida ni bɔri binshɛɣu kam Naawuni gaafara ka m ma di ka o nyɛla ŋun tooi to. Di zuɣu di chɛ ka di niŋ Amaa di zaa yoli dɔn saɣisi o tiri o biɛla biɛla. Di pa taali. Paɣibu ka pa ni nyaai ma sɔrila. Auntie sorry. This is what I'm feeling. Ah, chan chan ti change. We are trying to change the calendar. Kafaran. Sorry. Yeah. You're like just a minute. So, oh, that's the beauty. Salamu alaikum. Babe. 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 Mummy ya halu zuwa. Na jinya. Ka a fɔhi ʒini. Ti n suhu, bɔ n-lee kpahi a suhupiɛlli ka chɛ a bee bɔ lee fa a suhupiɛlli ka chɛ a ka a ti ʒi ʒii ŋɔ tatabo? Sweetie, Naawuni zuɣu, bɛ kɔɔlimi yɛli ma m ma ni ka alaafee shɛm ka di niŋ critical hali di zani ni bɛ yɛn niŋla operation. Di mi ni ʒiya maa di shee ti bo 20,000 Ghana cedi. Laɣakura maa 200 million. Ka n zaŋ zuɣu lihi m bi mi ni yɛn chaŋ ti nya liɣiri maa shɛli polo. 20,000 Ghana cedis. Abba, babe, 20,000 Ghana cedis. Ka di zuɣu chɛ ka a ti saɣim n suhu a ni saɣim n suhu shɛm ŋɔ. N wuli ŋɔ di di ku tu ni a yɛli ma, amaa di di bi tu ni a vaai shɛm mi. To dama a mi ni n ni ʒiya ŋɔ, lala laɣiri di ku tooi nyaŋ ma. Hal ni di kali gba, n naan gili bɔdi shee na nti ti a ka a chaŋ ti faai ti ma maa niriba, balle di ku tooi nyaŋ ma. Di zuɣu chɛ a suhu shɛya, Naawuni bi sɔŋ m min a ti sani chaŋ bank ka n withdraw yi laɣiri maa ti a, ka chɛ ti naan chaŋ a mi yuŋ zilima ti ku tooi chɛ. Sweetie, a ni nyɛ laɣiri maa ti ma. Bozuɣu ka n ku nya n-ta a ma maa pala m ma, o ni gba ma m-bala. Sweetie, you are the best among the rest. Thanks. A nyɛ Andi kaŋkɔbili ni Naawuni zuɣu dunia maa di kuli nyɛla vawu ni bɛ nyari binshɛɣu. Paɣaba puuni a gahimmi a ko n-nya. To maa mi mi ni Naawuni bi gari binyɛra, di zuɣu ka o zaŋ bɛ n-laɣim tabi maa. A nyɛ viɛla. Ka dihila vi. M bi nyaŋ. I miss the bad girl trend, the 90s bad girl trend. Beat that kid, call me the bad girlfriend. Oh, oh. Me said the bad girl trend, the 90s bad girl trend. Me no want no doll boyfriend. My name is Ebony, black skin, bibini, hard girl, mahogany, you're better than Stephanie. Oh, I'm shaking it while she will watch funny. Some boy, I dream of it, you have it, make a cheese of it. Turn on the light, call me body not fake. Turn on the Farida. Eh, m mini alikauli maa, eh, di palibu ka n kani maa. O zaa ŋɔ maa, ŋuni n-zaza. Ya ŋɔya, ŋuni n-gbana ŋɔ di bɔri ma dara. Okay. Che ka n tooi sign pɔi kalimam niŋ ka bara. Miada ni Farida. So so. Oh, mami, ma, mami, binshaɣu kam na ku chani so ma tuni binshaɣu ti niŋ binyɛri shɛm. Ni ti yaa niŋ binyɛri shɛm. Bo fiila ka a tima. M mi ni a ku niŋdila binyɛri shɛŋa. Ai, a dabiri ŋɔ maa. Bee ŋɔ, a ka n zali nyama ŋɔ. M mi ni a niŋdi binyɛri shɛŋa. A zaŋna so a ni tooi yi bee wula ai di saɣim ma. So, Farida, to chaŋ. Ai wula, a ku chaŋ. Zina, nyere. Nyere. Nyere, nje ni ni taa daŋa. Ŋmiri min kpayi tima ka a ʒiya niŋ. Nyere. Nyere. Dad. Farida, Nze, ndị fa. Nyama zina chawa. Chawa, chawa, chawa. On chawa na no kwa ka. Chawa. No kuna. Amana akra. Ibza ma. Mama baŋdi soli. A mi wula n-lee ku nyɛ shili ka che o ni ka a ti be yili ŋɔ shɛm maa. Mama baŋ laa bɛni bi maani soli ni nyɛ shɛli. Di mi bi yirina ti niŋdi binshɛɣu. Di ku bɛni. And besides, laa Akram maa, man nini bi tiɣi o. Man ku bi trust o hali biɛla biɛla biɛla. So laa yɛltɔɣa maa di tu ni a yuli di zuɣu. Di zuɣu ka n ku yɛn niŋ bɔra. Farida, don't worry. Binshɛɣu kam ni niŋ I'll chaɣiri.